straight, jump straight. Combination, kamay. Leg kick, jump straight. Tayo! Sa lubo! Take down defense, take down defense. Underlook yung kamay mo, underlook yung kamay mo. Underlook yan. Pasok na yung binos, pasok na yung kamay niya. Pasok na yung kamay mo yan. Yan. Sige mo. Sikir mo yung ulang binos ha. Sikir mo ulang binos. Sige, yan mo lang. Side mo pa mo, para di ka na take down. Underlook. Sarapan mo ng binos. Sige, yan mo lang. Base, binos. Yan. Sarapan mo ng binos. Binos, tulak mo yung ulang sa kumang ka. Labas ka dyan, binos. Labasan mo na yan. Labas ka na dyan. Labas. Gamitin mo yung pa. Break. Yes. Binos! Side! Sabay, binos! CJ. Sa kabila. Sabay, binos. Leg kick. Nice, binos! Sige, sabay, binos. Leg kick muna, leg kick. Nice, inside. Nice. Taas muna. Taas mo kamay mo, kung bibitawan. Kung bibitawan kamay mo. Hop! Depensa, binos ha. Depensa. Base mo, binos. Huwag kang papatake down, binos ha. Depensa mo. Nice. Harapan mo lang. Underhook yan. Very good. Diktit mo. Tulak mo siya sa cage. Yan. Harap. Okay lang yan, binos. Posisyon mo. Sikir mo yan. Tulak mo. Tapos bato ka ng suntok. Binos. Pag tinulak mo, bato ka ng suntok. Nice. Wala yan mo. Umalis ka dyan. Tanggalin mo yung kamay mo. Kasubukin mo na lang. Underhook ha. Yan. Tanggalin mo yan. Nice. Yeah. Nice. Sikir mo, binos. Dak na. Binos kung hindi ka Sikir mo legs mo, binos. Sige, ayan mo siya. Lock mo yung legs mo, yan. Lock mo isa. Baba mo yung, iunat mo yung likod mo. Jab. Set up ka jab, binos. Nice. Tama yun. Take down. Binos, harapan mo. Side mo, binos. Side ka. Pasagilid yung ginagawa natin. Atras. Yung likod niya, patras. Push mo, yan. Pound dyan, binos ha. Underhook. Secure mo yung katawan niyang gilid. Smide ka. Ulo lang pa. Suntok, binos. Yan. Very good. Suntok. Secure mo yung isang kamay. Nice. Very good. Tikit mo. Wrap mo yung isang kamay tsaka kasumuntok. Yan o, yung nasa kanan. Pasok. Kaliwa. Gugulong tuloy. Layo. Yan, very good. Binos, laruin mo lang. Yan. Yes. Nice, meron. Sorry. Counter ha. Change game plan. Counter. Leg kick. Next kick.
Touch mo arms niya kasama ano, straight. Straight, straight. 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 Head. Straight. Straight. Nice. Straight. Sige. Luhod, yung mga Venus, cover mo yung mukha mo. Nice. Nahilo na, uy! Atake Venus, nahilo. Nahilo din si Bino. Nasaktan mo, atake. Hindi nasaktan yan. Wala daw. Go Venus. Laban. Jump straight lang, sige. Go Venus. Kamatakot, atake. Leg kick. Nice. Seconds, go Venus. Seconds. Atake, nice. Laban, Sige, Joy. sige. Wala yan. Ginagawa ko rin yan. Last round, sabi mo. Last round yan. Okay. Final round, round number 3. Leg kick, high kick. Nice! Nice, layo. Leg kick, high kick. Nice. High kick. Taas kamay. Leg kick, high kick. Nice. Sa mukha. Bigyan mo sa mukha. Pag yung mukha. High kick mo. Yung daliri sa mata, ah. Kaka-counter siya sa taas eh. Sa mukha ang tirahin. Go. Leg kick, high kick. Go, Joy. Depensa. Underhook. Yan, grip mo. Yan, underhook. Secure lang yan, Venus. Ni, batukan din dyan, oh. Ni. Nice. Sapa. Go. Kaya, Venus. Leg kick, high kick. Leg kick, high kick. Nice! Sa lubong, Venus, sa lubong. Mabarits mo sa kanya. Leg kick. Counter jab. Pag inangat yung kamay, tapos mo, tsaka pumasok ng jab. Sipa. Suntok! Birik. Suntok! Suntok, Venus! Pupunto sa kanya, suntok! Aggressive eh! Venus! Yuko, bante, suntok! Kick. Yan, kailangan mo. Bante, lakad! Yan. Catch mo, pare mo yung jab niya, pare mo, tsaka masok ang jab. Nice! Salubong! Nice! Salubong, Venus! Salubong! Huwag kang matakot sa lubong, ginagawa ka na. Sige, laruin mo! Up! Dali yung ano mo! Side ka! Huwag kayo yung ko! Pag gumagawa suntok, huwag kayo yung ko! Straighten mo! Warningan mo. Suntok! Nice! Leg kick, high kick! Oras na. Yan, sige! Atake, Venus! Baba yung kamay mo, taas mo yung kamay mo! Go! Nice! Pasok! Nice, wala po. 10 seconds. Pasok! Talaan mo! Nice! Bakit Pasok, Venus! Sige, pasok mo yan! Laban na! Nice! Laban na! Bilis!
10 seconds na lang!